Now, a group of youth in Watamu in Kilifi County are using ocean water for their welding. They have modified locally available materials to come up with equipment that enables them to use the ocean water to provide energy through a process known as electrolysis. NTV's Kevin Mutai has more. Inside the Baso village in Watamu, Kilifi County, a group of youth identified as Coast Team Innovators are hard at work at this workshop. Here, they have devised several equipment, including this container with electrodes and cables, a modified welder. Water from the ocean provides the energy they need through a process called electrolysis. Tunatumia maji ya bahari. Hatuongezi chochote wala hatufanyi chochote. Tukiwa tushamaliza kutengeza hii kifaa ni kwenda kuchota maji ya bahari, kuja kumimina na kutumia. Ni stima tu utakuwa unahitaji katika kufanikisha kazi yako utakayokuwa unataka kuifanya. We are using the electric current from the power source where it comes here, and it will provide some ions or the charges. So the role of these charges is to lower the power from 240 voltage to 110. This technique uses direct electric current to produce a chemical reaction. They use the knowledge they acquired in high school to earn a living. Hii ni welding machine ambayo tunaitumia kufanyia kazi zetu hapa, kutengeza kama milango, madirisha na kazi zetu tu za hapa nyumbani. Pia hata gari yetu ambayo tunaendelea kuitengeza. The equipment can also be used in areas with no access to ocean water by using just salt and fresh water. We are using the local available materials. The only thing one need to have, it is to have the knowledge of welding. Ukifananisha ama ukilinganisha na hizi mashini zingine tunazonunua dukani, hizo zingine kidogo kwa vijana ama wale watu wa chini kupata ule mtaji wa kuanzisha biashara zao ili wajiendeleze kimaisha ama kujikimu katika majukumu yao inakuwa ngumu. Their innovation is set for industrial application, where they say they can also use the same process to manufacture acids, gas and fertilizer. Kevin Mutai, NTV in Kilifi County.